Cyprian Kamil Norwid. Pióro. Nie dbając na chmury panów krytyków, gorsze kładzie kalambury. Byron, Beppo. I wlano w ciebie duszę, nie anielską, czarną. Choć białym włosem strzępisz wybujałą szyję i wzdrygasz się w prawicy wypalonej skwarną posuchą. A za tobą długie żalów chryje, albo okrągłe zera, jak okrągłe grosze, wtaczają się w rubryki zaplecione giętko, jak zrachowane jaja, kiedy idą w kosze, ostrożnie i pomału. Czasem znowu prędko nierozerwalny promień z ciebie głosek tryska i znakiem zapytania, jak skrzywioną wędką, łowisz myśl, co opodal ledwo skrzelą błyska. O pióro, tyś mi żaglem anielskiego skrzydła i czarodziejską zdrojów mojżeszowych laską. Tylko się wtęczowane, barwiąc malowidła, nie bądź papugą uczuć, ani marzeń kraską. Sokolim prawem wichry pozagarniaj w siebie, nie płowiej skwarem słońca i nie ciemniej słotą. Dzikie i samodzielne, sterujące w niebie, do żadnej czapki klamrą nie przykuj się złotą. Albowiem masz być piórem, nie przesiąkłym wodą przez wichurów i nawałnic bezustanne wpływy, lecz piórem, którym ospę z krwią mieszają młodą, albo zawartkie strzałą przytwierdzają grzywy. 1842.